Ajolowu i channel man me Lakwed, an lwongo ni Acayo. Mien jak ka nyar adono mar ka la ya we mien jak nyar ki bego mar ka la ya we bar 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 itako konyo chuno ket we tero na gen la de mar ye wa eh na gen la ki wote puto ye nyagu ki pujo ye nyagu ki at puno no ywer wa dong tika ti mo dong tica mon pe tica dong co awica dong tiyo ka latinni pe o dong iye teke dong dit Mo kipuro iye nyago kun matek ma kibuco ki buru. An bene anywalo jok kitiyo bene iye i koma kiti enoni otweyo bomo ki cen laco bene tweyo laa en bedo kene nongo in ka in pe ilyelo gin inyero kakar en yene ni en kiputo matek ki bur lirwoc ikok bene iye matek. Nongo litte ineno we ka in ingeyo woro ci lyel komi obed leng inongo ni gin mo peke i komi eh ma in bene dong pe ilworo iye ngate mo wa en yweri bene ibuc oyere wa anga ba wa mon na kono onongo ibuc kong iwot imato kongo wanga kongo otum ka dong iyabo lukeka ka to woko ibuto piny o dong odiko In dong in min jok otwongo pii, icako lwoko wa ywece ni eno weng, wa kweli dong weng ilwoko gin dong weng, ka dong gia gicito ganggi nongo in dong ikwero in ma in min jok. Man lok acholi ma yam gitimo wa con dok bene kelo ywak wa yot kom, latin kome bedo yot wa litino jok komgi bedo yot. Laro onongo igonyo ki i cingi dong idwoko wi okang. Man onongo kitimo kumeno tek odoc, tek irut ticce eno. Man gin ma wakwero ki jok adoc i Acholi.